Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan kami channel Poskokom. Malam ini ada Asus ya. Asusnya sebentar. Kameranya. Asus pakaian dari pakaian pertama ya. Dari seorang cewek. Rapi ya, masih ada plastik-plastiknya. Tipenya Asus K42F series core i sini stikernya core 3 ya. Kalau nggak salah sih kendalanya di keyboard, tapi ini kita mau cek agak lambat karena RAM 1. Kita mau upgrade ke RAM 4. Maksimum sih referensi di Google bisa RAM 8 ya, tapi kita upgrade ke RAM 4 aja. Nah, di sini kita lihat pasti rapi ya pemakaiannya ya. Cuman di sini karet lepas 1, lepas 3, di sini masih ada 1. Ini tempat, kalau ngeliat space-nya, ini tempat RAM, ini tempat harddisk, dan ini masih segel luar biasa. Pakaian cewek ya, rajin. Langsung aja kita upgrade RAM-nya. Next kita upgrade dari harddisknya 320 ya. RAM-nya RAM 1, luar biasa, biasa di luar. Cukup simpel ya. Kalau mau udah lama copot belakang, dan di sini jangan lupa kita copot lepas baterai. Kalau kita mau lepas RAM ataupun harddisk, baiknya kendor RAM-nya, cetek luar biasa. RAM-nya kita copot, set. RAM 1 GB, PC 10.600. Ini ada RAM 4 GB. Di sini PC 3L ya, low voltage. Kita coba apakah dia mau. Biasanya oke. Kalau pasang RAM, lepas RAM, pasang RAM, copot baterai ya. Begitupun pasang harddisk, lepas harddisk, harus copot baterai lebih dahulu. Ini 2 slot sih sebenarnya ya. Coba kita pasang 4 GB. Berarti kalau dipasang 4 bisa 8 potensinya ya. Kita pasang 1 keping dulu. Oke, terpasang. Sangat gampang ya. Pakaian perempuan ya, rapi ya. Masih segel, baterai masih bagus. Cuman ada kendala keyboardnya ya kayaknya ya, nanti kita cek. Ini sementara kita lihat dulu harddisknya ya. Kita lepas, bautnya cuma 2. Oke. Tapi malam ini kita hanya upgrade RAM dulu ya, untuk pengecekannya lebih gampang biar RAM-nya gede ya. Kalau RAM-nya 1 masih Windows 7 sih enteng, cuman kita masuk browser nanti berat. Wow, cukup berdebu, dusty, bukan cukup ya, lumayan berdebu. Ini kalau dari referensi spesifikasi 2011 ya. Itu tempat harddisk. Begitu pula kalau kita mau upgrade harddisk cukup mudah, cukup buka cover belakang ini, masih ada DVD ya. Oke, kita pasang lagi. Untuk video upgrade harddisknya mungkin video next aja dulu. Kita malam ini pasang upgrade RAM dulu biar pengecekannya agak lebih cepat ya. Cek keyboard online. Oke, apakah RAM-nya PC 3L DDR3 ya, 4 GB mau dipasang di Asus ini? Kita hidupkan. Hidup. Lampunya menyala, cetak bunyi DVD-nya.
Lampu hidup tapi belum menyala. Apakah menyala? Isinya 12.800. Belum mau menyala juga. Lampu hidup tapi tidak mau menyala. Apakah tidak cocok RAM-nya? Tidak cocok tipe L-nya ataupun apakah PC-nya? Belum mau menyala juga. Kita matikan lagi. Coba sekali lagi. Bismillah. Lampunya hidup tapi enggak ini ya. Oke, kita persiapkan RAM lain ya, yang non L. Kita coba pasang RAM. Sini sih ada PC 10.600 ya, sekarang kita pasang yang coba 12.800 tapi tipe non L ya. Oke, kita matikan lagi. Oke, hanya harus 2 kali kerja. Kita buka lagi. Videonya jadi agak panjang ya. Kita pasang yang Samsung. Kalau yang kita pasang tadi serinya PC3L 12.800, ada S-nya ya. Oh, ini PC 12.800 tapi non L ya. Oke, bismillah. Aduh. Uts, lupa cepet banget. Lampunya hidup, tampil tidak cocok tipe L nya atau tidak dibersihkan ya. Oke, kita pasang yang ini aja. Ya, lebih cenderung milih yang non L ya. Oke, kita cek RAM-nya.
Oke, RAM sudah terbaca 4 GB. Apakah nanti bisa dipasang 8 GB, kita belum tahu. Core i3 ya, Core i3 M50 Gen 1 ya. Oke, terima kasih. Itu aja untuk cover belakangnya. Videonya kita singkat aja ya, tinggal dipasang ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.